Chyoi mukpu hpe i, myit manoi nna dai gaw kam taw nga, n re ai. Gaja wa nan ahkrung nga ai Karai Kasang hta e anhte gaw manoi let sak hkrung nga ai ni nga ai. Anhte a makam masham gaw manu dan ai makam masham rai wa sai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai a marang e, anhte yal ai hkrai gaw manu dan ai ni tai wa sai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpe e kamsham ai a marang e, anhte yawng mung Madu Yesu Hkristu hte rau hkrung rawt ai ngu hpe anhte kamsham lu nga ga ai. Korinhtu laika, daw kaba 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 23 hta e, kasa Pawlu gaw hpa baw bai tsun da i nga yang gaw, da, rai timung, da, langai hte langai tinang ang ai hku hte maren rai wa na ra ai. Hkristu gaw, da, shawng si ai asi rai nga ai. Dai hpang, Hkristu bai du ai ladaw e shi hte seng ai ni hkrung wa na mara ai, ndai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt mat sai. Ya Madu Yesu Hkristu bai du wa ai shaloi, shi hte seng ai ni hkrung wa na mara ai. Ndai ahkyak ai hte rai nga i. Yesu hte seng ai ni sha hkrung wa na, Yesu hte n seng ai ni gaw n hkrung na, ngu hpe mungga hta e anhte asan sha mu mada nga ai. Dai ni anhte kamsham sai, Madu Yesu Hkristu hpe e hkye la Madu majing hku na kamsham sai, anhte kamsham ai ni chyu sha, Madu Yesu Hkristu hte seng nga ai. Madu Yesu Hkristu hte seng ai ni chyu sha, Madu Yesu a matsun maroi ga hpe hkan nang ai ni chyu sha mung, Madu hte seng ai ni rai nga ai, ngu hpe anhte ja ja myit dum na matu rai nga ai re ai. Dai gaw e, anhte yu ai shaloi, dai majaw, dai ni anhte mung, Madu Yesu Hkristu hte rau nga ai shara gaw e, Madu Yesu nga ai kaw sha anhte mung nga ra nga ai. Madu Yesu n nga ai yup sumhpu hta e anhte n mai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw e, yup sumhpu ngu gaw hpa baw hpe e shaleng mayu ai ta? Yup sumhpu ngu gaw kata gaw e, anhte nut nra ni e myit wa ai, dai hpe hpang tawn da ai, shinggan de wa anhte malang shala ai na e, grai mung hkra e, mawn taw ai, i, mawn sum ni tawn da ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Hparishe ni hpe gaw tsun tsun ai rai nga ai. Kata de gaw, i, n san n seng ai na bang da na shinggan de gaw, hkum shada ai, grai mawn sum ni tawn da ai, dai hpe gaw, yup sumhpu ngu ai, ngu na, Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai. Dai ni, ndai gaw anhte hpa baw hte bai mai shagun la ai. Anhte gaw hkumhkrang hpe mawn sum ni na matu, dai anhte nang bang chye ga ai. Dai hte maren, anhte a kata, anhte a myit masin, anhte a makam masham, anhte a atsam rai nna, aram bang ya ai. Shinggan de grai tawng taw na, kata de gaw, yen taw ai, n hku ai, tsawra myit n rawng ai, anhte na atsam, dai ni hpe grai hpring taw ai, anhte n mai sharai mat ai, kyang ai lam ni hpe grai hpring dat taw ai rai yang, dai shara gaw, Yesu gaw dai gaw n nga ai. Dai majaw, Yesu n nga ai shara, n di ai sha, Yesu shanu ai